Tere! Minu nimi on Andres Jalak. Tahaksin teile täna rääkida natukene stuudiotehnikast. Ja räägiksime softboxidest ja vihmavarjudest. Teeme hulgaliselt proovipilte erinevate stuudiotarvikutega ja vaatame, kuidas erinevad vihmavarjud, erinevad softboxid mõjutavad pildi üldilmet ja kuidas on võimalik erinevate tarvikutega luua täiesti erinevaid meeleolusid. Nii et jääge minuga ja hakkame koos katsetama. Softboxid. Suured, väikesed, nelinurksed, kaheksanurksed, kitsad, laiad, võib kasutada kärgedega, ilma kärgedeta. Vaatame, kuidas erinevad softboxid mõjutavad pildi iseloomu. Kõigepealt paari sõnaga softboxi ehitusest. Softbox on nagu telk, millel üks sein on hajutavast riidest ja sealt läbi suunatud valgus muutub pehmemaks. Üks näide, mis on pehme valgus. Kui me pildistame inimest lihtsalt välguga, jäävad meie pildile teravad varjud inimese peale ja inimese selja taha. Kui me lisame välgule ette hajutava softboxi, on tulemuseks palju pehmem valgus. Teravad varjud on asendunud pehmete üleminekutega. Seda, kui pehme on valgus, kontrollime me softboxi suurusega. Võrdleme nüüd kolme softboxi ja vaatame, kuidas erineva kujuga softboxid annavad meile pildile täiesti erineva tulemuse. Esimesena teeme pilti suure kaheksanurkse softboxiga. Suur softbox tekitab meile väga pehme valguse ja kokkuvõttes jääb pildi üldmulje väga pehme ja mahe. Järgmiseks kasutame kitsast pikliku kujuga softboxi. Ingliskeeles kutsutakse need ka stripboxideks. Selline softbox jätab väga teistmoodi tulemuse. Kõige lihtsam on seda endale ette kujutada, kui mõelda ennast pimedasse tuppa, kus uks on irvakile jäetud ja kõrvaltoast piilub sisse valguskiir. Nagu siit näidispildilt ka näete, on meie modell valgustatud täies pikkuses ühtlaselt. Samas on see valgus meeldivalt kontrastne ja jätab väga iseloomuliku tulemuse. Kolmanda näidisena kasutame väikest neljakandilist softboxi. Väiksemad softboxid on mõeldud pigem portree pildistamiseks, kus ei ole plaanis valgustada inimest täies pikkuses, vaid ainult kas pool keha või nägu. Ja võrreldes suuremate softboxidega jääb tulemus kindlasti kontrastsem. Softboxide teema lõpetuseks tahaksin ma teile näidata, mida teevad kärjed softboxide ees. Järgnevaks teeme me kaks näidispilti. Mõlemad on pildistatud täpselt ühe ja sama softboxiga, täpselt samas suunas. Ainukene erinevus seisneb siis selles, et esimesel pildil ei ole kasutusel kärge ja teisel pildil on kasutusel kärg. Nagu neil piltidel ka näha, on kärg piiranud ära selle valgushulga, mis jõuab taustale, ja valgus langeb ainult meie modelli peale. Kokkuvõtlikult võiks softboxide kohta meelde jätta kolm asja. Esiteks, mida suurem on softbox, seda pehmem on tema poolt tekitatud valgus. Siin tasuks meelde jätta ka seda, et mida lähemale on softbox toodud, seda pehmemaks muutub valgus ja mida kaugemale on softbox lükatud, seda teravamaks muutub valgus. Teiseks tasuks meelde jätta see, et sama suure neljakandilise ja kaheksanurkse softboxi ainukene suur erinevus on selles, milline jääb peegeldus, kas siis portree pildistamisel inimese silmadesse või peegelduvatele pindadele. Ja kolmandaks, kärjed softboxid ees. Kärged eesmärk on piirata valgushulka, mis satuvad pildi külgedele ja suunata valgus ilusasti ühes suunas. Kärjed ei muuda softboxi valgust teravamaks, vaid ainult suunavad seda. Vihmavarjude suurim eelis softboxide ees tuleb välja siis, kui te olete oma tehnikaga reisimas. Softboxid ei ole mõeldud pidevaks kokku lahti võtmiseks, samal ajal kui vihmavarjudega käib see kiiresti ja mugavalt. Lisaks annavad vihmavarjud natukene teistsugust valgust, kui seda teevad softboxid. Ja vaatamegi nüüd lähemalt,
mis seal vihmavarjudes teistmoodi on? Vihmavarje on kahte tüüpi. On hajutavad vihmavarjud ja tagasi peegeldavad vihmavarjud. Mõlemad käituvad erinevalt ja vaatame nüüd, milles see erinevus seisneb. Hajutavad vihmavarjud töötavad nagu softboxid. Nende pool läbilaskev riie hajutab sinna suunatud valguse ja tulemuseks on mahe, pehme valgusvoog. Peegeldavad vihmavarjud see vastu ei lase valgust läbi, vaid peegeldavad selle enda pinnalt tagasi, muutes see läbi terava valguse mahedamaks. Hajutav vihmavari on hea odav võimalus pehme valguse tekitamiseks. Tulemus on üpris sarnane softboxi poolt tekitatud valgusele. Hajutava vihmavarju puuduseks on see, et osa valgust peegeldub vihmavarjus tagasi ja meil on väga raske kontrollida valguse täpselt suunda. Järgmiseks proovime hõbedast vihmavarju. Hõbedane vihmavari annab külmemat valgust ja lisaks on valgus kontrastsem. Kontrast tuleb eriti hästi välja, kui me jälgime modelli nahal heledaid valgusalasid. Siin on näha, et hõbedane vihmavari rõhutab rohkem heledaid toone, samas kui valge vihmavari mõjutab ühtlaselt kogu toone. Kolmandaks proovime pilti teha kuldse vihmavarjuga. Kuldne vihmavari on teile abiks siis, kui tahate pildistada näiteks õues ja peate välkuvalgust segama loomuliku õhtuse kollase valgusega. Stuudios on kuldse vihmavarju kasutamine siiski üpris piiratud, kuna intensiivne kollane valgus ei sobi kokku ülejäänud välkudega. Stuudios saab ühe trikina kuldset vihmavarju kasutada hoopis sinise tausta tekitamiseks. Kui me oleme pildistanud modelli kuldse vihmavarjuga ja valgustanud tausta tavalise valge valgusega, siis pärast fototöötlusprogrammis valge balanssi keerates saavutame tulemuse, kus modell on õiget värvi ja meie valge taust on tõmbunud intensiivseks siniseks. Vihmavarjude kokkuvõtteks võiks öelda seda, et väljaspool stuudiot on vihmavarje kindlasti mugavam kasutada kui softboxa. Lisaks on vihmavarjude suureks eeliseks ka see, et vihmavarjud on palju odavamad kui on softboxid. Ühe softboxi hinna eest võid sa endale osta valge, hõbedase, kuldse ja läbilaskva vihmavarju. Samas on vihmavarjude suureks miinuseks see, et nendega on väga raske kontrollida valguse suunda. Ehk siis vihmavari laseb oma valguse laiali ja konkreetselt valgusvihtu on meil väga raske tekitada. Nagu eelnevast videost nägite, ei ole olemas ühte ainuõiget varianti, vaid iga soovitud tulemuse saavutame me erinevate vahenditega. Ma loodan, et ma suutsin seda teemat teie jaoks natukene selgemaks teha. Kui teil tekkis täiendavaid küsimusi või tahate seda videot kommenteerida, siis palun tehke seda siin lehel kommentaari vormis ja ma üritan neile kommentaaridele vastata. Seniks aga aitäh vaatamast ja järgmise korrani!